Yesu ahimbazwe. Amen. Mwami wacu Yesu ahimbazwe. Amen. Kandi nabahezagire. Amen. Nabahezagire rwose. Amen. Abakozi mwami wacu abahezagire. Amen. Hanyuma ndanezerewe cyane rwose. Imana ni nziza. Amen. Imana ntigaya naba. Jewe ndi umuntu mahiyo dure ntago yigisaga ariko murandunga amanzi abimbabazi gato nimumva mvuze igiswahili kenshi ibintu umuntu abamo kenshi arabigiye mu kazi nabaye umusobanuzi wacu imyaka itari mike uyu n'umuvyeyi pasiteri wanyu n'umuvyeyi wanje niwe natanze kumuhamagara arawakira mugabo naringira agasore acabwira ngo niwagire ubuntu ntucikize tuzobiraba ari ngira agasore je natanze kumuhamagara gukorera Imana ngira agasore hanyuma rero iki tumye mvuga ko nezerewe nuko ndi muvyeyi ahandi hano ningarazurwa kuko ahandi kwa papa ushake mu byanjye we ntavya yagize atsindiye Yesu ahimbazwe. Amen. Mwanya wo kuvuga ntibavuga byinshi uretse uzoronka akanya ko kubivugana niho numva mumaze iminsi ine mwarancuze yamara imodoka ntisigiye muhira n'ishengero n'abakozi dukorana barantumye kubaramutsa none nimwakira izo ntaje. Amen. Ko turi ku mugoroba reka dusome ijambo ry'Imana kumbure muri iyi minsi ngahe Imana yampaye kugira ngo ubuntu nkaba ndi hano tuzogenda turayaga ibitari bike. Imigani, igitabo c'imigani igice ca 14 ku murongo wa 21 abariho duhera mu gusoma kandi tuhafatanye aho nyene mu migani igice ca 11 umurongo wa 12. Igitabo c'imigani igice ni 14 umurongo wa 21 ucuhashira akantu hanyuma tuca dusoma imigani 11:12. Dusome. Ukengera umubanyi abagize gute numva mwageze ariko ugirira akagongwe impahazwa abahiriwe Mana nishimwe. 11:12 ukengera umubanyi wiwe agize si bose barashikare ukengera umubanyi wiwe
aho ariko mwebwe ni Bibiliya zidahinyanije ni yindi hinyanyo urumva mwebwe n'umugenzi jewe n'umubano havuga ngo ukengera umubanyi wiwe nta mutima agira ariko umuntu azi ubwenge ariyihorera. Mwami Imana turagushimiye turagukengurukiye umuhingamo iyi mitima yose niwe wayitumiye kandi urayikunda ugomba ko bazora mu bwami bw'Imana. Ni nayo mpamvu batumirira ku buntu ngo baze ubacurire ijambo. Nanjye umusavyi wawe ni hano unkoreshe kandi unkoreremo ibihwanye no kugomba. Dufashe mpiri bitavuga ko byose imigabo n'imigambi y'umwasi fatwe mpiri. Yesu bane natwe kuri no mugoroba tugendere mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumaze gusoma aya majambo tubonye muri iki gitabo citwa Imigani. Mbega iki gitabo citwa Imigani ni cande? Ni canditswe na Salomo. Salomo yari umuhinga kandi umunyabwenge, yaciye imigani myinshi, aririmba n'indirimbo zitari nke. No muri Zaburi uzosanga hari indirimbo Salomo yaririmbye. Kandi iki gitabo kiri mu bitabo by'ubwenge, n'ibitabo udopfa kuvuga uko wigombeye. Abahinga bavuga ko ari ibitabo by'ubwenge uhereye muri Yobu, Zaburi, Imigani, n'iki gitabo cy'umusiguzi hamwe n'indirimbo. Ni ibitabo by'ubwenge byanditswe n'abanyabwenge bamwe bo mu Bisirayeli. Ariko kandi Salomo hamwe na Dawidi usanga aribo bafata ikibanza kinini. Salomo nawe murazi ko ari umwe yisabira ubwenge Imana ikirabumuha. Ayo mpamvu yanditse n'iki gitabo cy'ubwenge. Imana nishimye. Ijambo twasomye rivuga ngo ukengera umubanyi abagize gute? Abacumuye. Bwana asifiwe. Hariya mu gice cya 11 naho havuze muri izo Bibiliya zanyu ukengera umugenzi wiwe nta mutima afise. Bibiliya ari ndeyikaze wo kubwira ko nta mutima ugira wo kuguti aranduza muri kumuhera kandi wo mwitwarira ngo namuca n'amahanga. Mugabo Bibiliya nayo iriganza kuko ni ijambo ry'Imana hejuru ya byose n'amajambo yahumetswe n'Imana. Muri aya majambo rero tugomba kuvugana ibyaha bigera kuri 4 bifatiye mu cyaha mengo ni kimwe ariko ari ibyaha bivugwa mu buryo bune. Kandi ibyo byaha ni ibyaha ngendanwa. Twovuga mu yandi majambo zambi mobile cyangwa mobile. Ibyaha ngendanwa abantu bagendana ntiyumve n'agakakaza muri we kumengo yacumuye, ntiyumve n'ikibazo muri we akabigendana akabiririmbana akabisangirana akabivugana ubutumwa akabisengana akanabivugishwana. Ni ibyaha ngendanwa umengo ntibiriho ariko Imana yemeza ko biriho. Ibyo byaha nabyo ni ibi. Icyaha cya mbere ni iki cyavuze ngo ukengera umubanyi wiwe abacumuye. Yesu adufashe. Ukengerana nicyo cyaha cya mbere abantu benshi, simvuge bose nobanza kuje, ariko benshi mw'ishengero b'abakristo agenda wasenze tuje kwinjira siniba n'isengesho yasenze yavuze ngo Mana
yatagura amabanga y'ivy'ijuru, ariko ntituraja mw'ijuru. Kuja mw'ijuru tuzoja ariko twihanye neza. Ijuru ntirizojamwo abantu bafise agasembabana. Ijuru ntiriraba nkunzi. Ijuru ntibarya igiturire. Ijuru rizojamwo abera. Bwana asifiwe sana. Cyo gituma reka tubanze tuvuge ivyino kw'isi, hanyuma dutere tuja mw'ijuru. Amen. Icaha ca mbere gukengerana. Icaha kigira kabiri, kandi ico caha co gukengerana abantu barakigendana, abagabo barakigendana, agakengera umugore wiwe akamwihweza nguyu. Narahombesheje abantu ufise umugore ni naka nayo jewe uyu ni kidunduru. Ewe wa mugabo waragubana n'ibidunduru ukengerana. Icaha kigira kabiri ni icaha co kugayana. Yesu adufashe. Kukengerana, kugayana. Umuntu akaraba uwundi akamuraba akaguhera hasi, akakuduza ariko araguharura. Aho rero ivyiyumviro vyiwe bimubwira ngo urya abayeho gute, urya afise amashuri ahe, urya akora ibi, uryiwe afise je commence la vie, uryiwe agaharu akuduza akagushitsa no kumushaka, akagera no ku mutumbi wanyu muraha, agaca kugaya mugabo ntabikwereke, yakugayiye mu mutima. Ariko ameze nga nzoja mw'ijuru urukiniro yawa ugaya mugenzi we nta mutima bafise. Niko ijambo ryavuze. Yesu adufashe. Yesu adufashe. Kandi no ku ruhimbi abantu bakora ibyo byaha ntibanavyatura. Mbega ni icaha kugayana. Uno munsi haracari kuwa kane. Yesu adufashe. Icaha kigira gatatu ni iki co guhinyurana. Guhinyura. Umuntu rero yahinyuye uwundi ariko aramuganiriza ngo mayitano kumbe yaramuhinyuye imyaka n'ibyo biganiro yarabihinyuye, naho uvuga umengo ni nk'usesa amazi mu mugongo w'imbata. Kandi abo ari mw'ishengero bavuga ngo numi nzamba yovuga twoduka. Oya, icaha cose ntikizogera mw'ijuru, kizocibwa urubanza ni muri Gehinomu, usibye ko hagira igihe c'imbabazi. Mana nishimwe. Amen. Amen. Ivyo ni bitatu. Icaha kigira kane kunegurana. Ivyaha ngendana. Kandi rero abantu bubu baranegurana, akaduga no mu baririmbyi akabanegura. Burya korali wapi nta kigenda ngo barya ntiba ngo niyo baririmbye nta n'utuvuta. Wewe data wanjye uririmba amavuta agaca aseseka, sawa ririmba mugabo bizomenyekanira umunsi w'ingeni. Mbere abo banegurana baraduga bagashika nino mu bakozi b'Imana. Uzosanga neza kwihana abo bantu banegurana, aratumbera ava hariya agaca kwihanira, avuye hariya ntiyaratumbera hariya catino hariya yarahinyuye kubengo niyo vuga ati mw'izina rya Yesu. Ega ni mw'izina rya Yesu gusa, ni mw'izina rya Yesu gacubabarira. Muba akava hariya akavumuruka akarindira akazi, ni ukuvuga ati jewe ntabonye nabi sinokwihana. Urabigumya
ushire muri kopeke cyangwa muri BGF, aho inzambi zo kugira niho bizomenyekana. Yesu adufashe. Nibyo byaha bine novyita ibyaha ngendanwa nibyo tugiye tuvugana kuri uno muhingamo. Imana tutabara. Yesu adufashe. Umugore akaraba umugabo wiwe akamura, umugabo wanje nta bwenge agira, ariko sha nta bwenge agira, yaragukuye iwanyu arakwambika, none akubyaje abana batanu, nta bwenge agira. Oje naraho abandi bararongorwa nayo jeho naraho. Bene data, nagira ndababwire, nta muntu n'umwe ku isi yobura icyaka. Utokugaya kuri muremure yokugaya kuri mugufi, utokugaya kuri mugufi yogaturya nuruyobe, utokugaya kuri inzobe yogaturya ariyabura nk'imboneze. Ariko none ko tuja mwijuru kuki tugaya? Ko turiko tuja mwijuru kubera iki tunegurana? Ko turiko tuja mwijuru kubera iki dusuzugurana? Cyangwa umuntu asuzugura uwundi, yaramusuzuguye, yaramuneguye, yaramugaye, yaramukengereye, niyo ariko aramuramutse yamusha yamu ati none vuga ngende ningoga ndihuta vuga ngende, nimba ari ku moto avuga yagisera ati none enda narivi reka ndavuga ngende, ibyo uvuga yabisuzuguye. Cyafureke wigire nta kimpaka. Ariko n'abakristo nabo tugayane, dusuzugurane, kugeza yaho umuntu agaya mugenzi we, kugeza yaho umuntu anegura n'abakozi b'Imana bamukorera basizwe amavuta bari imbere yiwe, kugeza naho ugaya uw'Imana yaguhaye ngo mubane ukabona ko wihenze kubera icyo cyaha cyo kugayana. Hari n'abasigaye basenga nabi, agasigara asenga nk'uwo babana ahwere kubera kugayana gusa. Yesu adufashe. Ugaya mugenzi we mutima bagira, kandi ukegereye umubanyi wiwe abacomeye ku Mana. Yesu adufashe. Mbega turi kumwe? Turabizi ingaruka mbi rero zo kugayana, ingaruka mbi z'iki cyaha no kwita kumva ni icyaha kimwe mugabo gikubiye muri ibi. Yesu adufashe. Amen. Turabe hariya muri Samuel, igitabo kigira kabiri cya Samuel, iriya gice cya 6 umurongo wa 16 duce dusimba, somo wa 16 dusimbe 20 tugeze 23. Igitabo kigira kabiri cya Samuel igice cya 6 dusomo rya murongo wa 16 duce dusimbira ku 20. Avuga ngo maze isanduku y'Uhoraho igiserutse ku murwa wa Dawidi, Mikali umukobwa wa Sawuli arungurukira mu idirisha, abona umwami Dawidi yiterera hejuru yiyerekera imbere y'Uhoraho, amugayira umutima. Ku murongo wa 20, Dawidi nawe asubira iwe ngo ahezagire abo mu rugo rwiwe. Maze Mikali umukobwa wa Sawuli asohoka gusanganira Dawidi, aramubarira ati mumvirize rero umuntu agaya n'ingene ameze. Erega uwo munsi umwami w'Abisirayeli yari yiteye iteka. Urabona ukuntu wikuyeko impuzu imbere y'umukobwa ushumbiye abantu bawe, nk'umuntu yataye ibanga akikurako impuzu atagusoni. Dawidi yishura Mikali ati nariko ndiyereka imbere y'Uhoraho, kandi niwe yantoranije kuruta so n'ab'inzu yiwe bose.
akangira segaba w'abantu biwe n'Abisirayeli. Nico kizotuma ntambira Uhoraho, mbere nzorushiriza kwigira inkengerwa, mbere ugayitse mu maso yawe. Ariko abo bakobwa uvuze bazonyubaha. Maze Mikali umukobwa wa Sawuli arinda apfa atabyaye akana. Mana nitugirire imbabazi. Yesu adufashe. Umviriza, uyu Mikali dusomye hano ni umukobwa wa Sawuli, umwe Dawidi yapfa ngo babane. Ni wa wundi Sawuli yavuga ngo uzonesha Goliyati nzomushingira umukobwa wanje. Mu majambo make Dawidi murazi ko ari we yahavuye yica Goliyati. Sawuli naho byaciye kure, mugabo amutuma izindi nkwano nyinshi, mugabo arazizana, Dawidi arazizana, mugabo acamushingira uyu Mikali. Yari umugore rero wiwe. Bwana sifesa. Iki nacyo cyari igihe isanduku ry'isezerano yari ryaranyazwe rijana mu Bafilisitiya. Mugabo haragera ko rigaruka, Imana iriheje icubahiro ikagaruka. Rishitse ku kirimba wa Dawidi, Dawidi aratamba n'abantu biwe, bariyereka, barabyina, bariyereka imbere y'Uhoraho, bashimira Imana ingene isanduku ry'isezerano rigarutse. Ndabona ingene umengo yari aratamba, bazungu bararyoherwa cyane. Yesu ashimwe. Hari igihe umuntu aryoherwa akimba naho turabapane kota zikakata abantu, cyane cyane hahandi gucuru kiyereka imbere y'Imana data kugira ngo Yesu ashimwe. Haka rero byamanutse uri mu cyumba ahantu ho gusengera, hari aho urashyiramo udufire mugabo ugasanga byakumutse. Nawe rero Dawidi ariyereka ati jewe isanduku y'isezerano ishitse sinokwibuka. Aratamba yiterera hejuru, abantu bose baratamba, n'abo bakobwa baratamba. Umwiterero wiwe wamukorokana. Mugabo umugore we yari kuri etaje hejuru, arungurukira mu idirisha, aca mu kayira mu mutima. Yesu adufashe. Kugayana ugaya mugenzi we abacumuye guhora. Mana idufashe. Mugabo ari ngaruka mbi zo kugayana. Dawidi ahezagira abo bantu bose, arabagaburira nk'uko ikiganza cy'umwami kiri. Amaze kubagaburira aca arikora ngo aje muhira, aze guhezagira abo mu rugo rwiwe nawe. Ariko agishitse muhira, aho kumusanganira ngo bamubwire neza bati Imana ishimwe isanduku y'Uhoraho rigarutse ku kirimba, umugore wiwe acaraza, wewe ntutse untaga yandavuga imvugo y'agahe. Buri munsi umwami w'Abisirayeli yari yiteye iteka n'ukuri. Urumva aho yamugaye yajeje. Urumva umuntu agaya n'ingene avuga n'agahe. Aca yunga urabona kandi uze we ingene watamba witerera hejuru imbere ya burya bukobwa. Yabise abakobwa, yabwise umukobwa, murasoma murasi nimba mwakoreranye ngo imbere ya burya bukobwa wikiza impuzu nk'umuntu yabaye byenwe. Yandi majambo yaramututse nk'umuntu yabaye byenwe mu kuzita, ukazita atadusoni imbere ya burya bukobwa bushumbiye abantu bawe. Ndashima Dawidi yishuye nk'umugabo arimo Yesu. Amen. Ati nariko ndiyereka imbere y'Uhoraho, niwe yantoranije andutisha so n'abari mu nzu ya so bose abandutisha. Kandi Uhoraho nzokwama ndamwiyereka, nzokwama ndamutambira ibyiza yakoreye by'agaheburo. Imana yari yakoreye ibitangaza Dawidi bidasanzwe. Aho yari umuroberi hariya mu ishamba hose Imana yaramuzigamiye. Ni kenshi Imana yamukijije mu menyo y'idubu, kenshi Imana yamukijije amacumu ya Sawuli arimucumita agakwepa ikasakiza ku kibambazi. Ibyo byose yaravyibuka ati jewe Imana yantoranije ikanshira ahantu nzokwama ndayitambira. Kandi niyo yantoranije indutisha so n'abo mu nzu kwa so bose. Ubwo bukobwa Dawidi yavuze abo bakobwa bobo
Yesu ashimwe. Nkiraho jewe ndakunda kuririmba kandi n'ubu ndi umuririmbyi, ndaja muri korale iyo ndose akanya mbona n'ababwiye ntibizobatsitaze namangira ingendo z'ubutumwa mugabo naronse akanya nzocogeramo ndirimbe ko maze igihe ntaririmba numva ikintu kirya mu mutima. Hanyuma rero abantu barambwira ati nta kuririmba mbere babibwiye nkumva nkiri umuvugabutumwa, uri mwarimu uhagarara harya no kuririmba rusange ugatangijwe batugenda ukiyicarira ntazokutembera, ariko je nabonye atawuranyengera mu nuko ndirimba. None aha pastor yoza kuririmba mwoca mumuga pastor urahamagara mu gukora. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Sometimes umuranje muri korale nanje narusakanya aririmba kandi nkumva ikiri ku mutima kiruhuza. Yesu ashimwe. Amen. Rero abantu barari ibintu byinshi naho noza mu baririmbyi muri ba bakobwa nkaririmba nkasama n'ibwena rikabonekana randenda nkashyira hejuru ntacyo dukomorera Imana. Imwe yampamagara, imwe yankura mu minyaganyaga ikanshyira mu gisaka, imwe yankura ku zuba nkabashingira intara Imana yambwiye ngo ndagukuye ku zuba. Haleluya. Kandi nabonye yarabikoze ni ibiherwe cyubahiro. Ariko doreka kwiririmbira ngo bazongaya, uzoga yarangaya azohura n'umwana wa Yehova ikumuha yakoze. Bwana sifiwe sana. Amen. Dawidi n'abatabo bakobwa bo buvuga bazonyubaha, ariko jewe nzokwama ntambira Imana uhoraho yaremye ijuru n'isi. Imana iba yabyumvise yabonye ukugayana k'uwo mugore bikaba iciyaza n'ubupfunguzi irugara inda yiwe irasakira, yarinze apfa atabonye n'akana, ntiyabonye n'igikoroka. Mbega gufuta byaye ni byiza biraryoha, akwita ngo wangumba urabaza ahandi imyaka yamaze atarabyara. Mikali nawe aca apfata byaye kubera kugayana, yagiye kugaya umukozi w'Imana yasizwe amavuta. Mana nidufashe. Nagira ngo ubwire umuntu w'Imana uragira ibyo ukora by'ibyaha ugeguze. Hari uzogaya yariko amavuta y'Imana ukamuzira, kandi uko n'ukuri iryo jambo ry'Imana. Hari uzonegura umunegurire mu mutima, hari n'uzokwiyumvira gutuka umuzire imyaka yawe igabanye warushigaje 40 ucupa haciye umwaka kubera kugayana. Yesu adufashe. Yesu adufashe. Nta mwanya mfise wo kubidondora ibyo birebire, mugabo nabonye abantu bagayana kandi bo mw'ishengero akaduga nino umuntu yasizwe amavuta. Tinya umuntu yasizwe amavuta. Siniko ndabikubwira ngo nishire hejuru jewe batujagenda hariya mwana. Mugabo wasizwe amavuta uko ari kose, naho yoba afise amavuta, naho yoba ari kimuga, naho yoba acumbagira ogopa. Yesu adufashe. Tinya ariko amavuta y'Imana, Imana ntimuguhoba. Abantu rero mw'ishengero bakagayana agashekani ingaruka mbi zo kugayana. Ubundi mukobwa umwe amanuka avuye Ngozi aza gukora akazi ko mu nzu bamwe bita abagore. Hajya rero ubundi nawe Umunyarwanda niwe Kanyonza yavuze ngo babebe bari mu turyoshe, amuhaye kabibero ngo amuhoreze amata. Uko ahoza ahuha yumviriza ko yahoza amira, uko ahoza ahuha yumviriza ko yahoza amira, aratidaramara yabibero kuko abo ni babebe bari mu turyoshe. Nyamukobwa nawe mbega hano ntibahora bahoreza amata babebe no nanjye bariko barahoza ajya amata ni baraciye aramira. Murundi nawe yavuze ngo utamiye ntatamure aba yagize gutya, aba
ntaco waye mbari n'ishure wagarukiye ati sinarenze wa gatandatu ntaco jewe nzokwigisha wewe nyemerera tuzobana ako mukobwa yaragiriye ubu ariko impwemu mbi yo kugaya iragacira umuhungu ati rero jewe ndakeneye kubona iwanyu ukeneye kubona iwacu nzokujana n'ingozi ega ntivyabaye ati ryari arahana isanga umuhungu Imana yari yaramutungishije yifitiye umuduga wiwe umukobwa ataha rero jewe mbaye ndaduga uzosanga nzogutegerera ku masanganzi abati sawa ari telefone nta sinzozimira no umukobwa arinda ati mama inge nasa ngo nyina we yari afise ibintu by'ibidorogonze mu maso ariko uyu muntu none je nzovuga ko ari mama by'ukuri umusore ntazoca mpe nukuri kandi ndamwereka iwacu iwabo hari ahantu hagira akazu k'utwatsi inzu isakaje utwatsi hejuru acaragenda kuri centre Ingozi ugira ushike kuri centre abwira umugore ati ndakeneye umpahere mama agaye nyina wiwe ko atoba nyina ngo mwereke umufiance wiwe ndiko ndavuga ingaruka mbi zo kunegurana kugayana zambi mu maye Yesu adufashe bega turi kumwe uwo mugore ati shaje ndakubere mama kandi mama wari harya atanyurumva bamurabona ingene bimeze idafise umufiance n'ukuri ngo mbaze uzokwemere ko ari wowe mama kandi tuzomushikiza ngaho iwawe urabona ko nk'akazu kisoneye bukebu uzovuge ko ari wowe mama atumbwiye kukubwira so kukubera so ese kukubera so gusa noneho banga kubyara nyamugura tuzabashaje naho ndakwemere tuzohava duhinyuka toye none tuzohinyuka gute mama ntazozina wewe uzovuga kuri mama gusa ati sawa ntacyo ndavyemera isangiragera umuhungu araduga umukobwa niyari barategura utuntu inzu baragira neza barakoropa twiteza umukwe nyina atari nyina atahaniteza umukwe muhungu nawe ashitse hamwe ku masangano ati yarongeza hana ati ngo ndi kwibarabara ndakubona araza aramushikira hano aca mukatishiriza hamwe nyine kwa nyina atari nyina wawundi rero yemeye kuba nyina atari nyina araza aciye bugufi muri saraje kumuramutsa amahoro mutanu rero burya bavuga mutanu amahoro mutanu ati amahoro umusore akimukubita kw'ijisho akeka ati igisego cy'amakumenya agashusha mufiseko nyamukobwa ati reka rero uyu niwe mama wanje abana ni batoyi bacu umukobwa umuhungu ati barashobora kudasa kandi aramarasamo akora n'agashusho bimubera ikintu mu mutima wiwe mukongomani nawe yavuze ngo chungu ya shetani haina mufuniko wao ni nyina atari nyina ati rero mutama ndebe murayaga hari utuntu niko ndakora ngaho inyuma mu gikoni umva birukanze kurondera uko bamuzimana wa mukobwa nawe acaragenda ngo agiye gufasha nyina atari nyina hariya utwana rero tuba mu kudondera ya modoka tukinesha nabati have basha have ntimwonone nimuze ndababwira twana tuca turaza wowe uri inde tije nitwa nawe waje kuraba nde avuga izina rya nyamo urazi wawe utwara iwabo ni ati ni hariya hakurya ati nyina nawe ari hehe mama wiwe aba hariya hakurya ntawe uri hano doya mama wiwe ari hariya bayaje yumvise ibanga rya shetani ntabangamira wa mukobwa abanza
kuzana amafanta amuzimana ati shira ngaha imbere yo gusenga abanzo yinde urya ni mama wawe ati ni mama wanje ni mama wawe yego mbarira neza mama wawe konzi aba hariya hawe n'inzu yanyu ngiriya nayibonye ngira ngo yimbira atarereko nawe ntamenya ko ari n'abana namenye isi aja mubwira ati uhereye iby'ubufiyanse bwanje nawe biraheze ayo mavanta yawe yagumye so yari yanze wihakanye nyoko je nitwabana ntuzonyihakana yatuma urubuga n'impanuki abura umufiyanse atusije no wahera wohera umukobwa yagaya akagaya na nyina Yesu adufashe turatwenga umengo n'ibitwenga ariko uzobimenya inzambi ivuze abantu benshi bazosigazwa n'ibigene abantu bareka ngo sivya utunatu ibigene bizotuma abantu bavuga ati wari umusambanyi kandi utigeze usamba ariko ari ibyo kunegura umuntu akanegura ubundi ahagaze ku bwoko bwiwe bwoko buzokujana navutse nuko nyene noneho twese baja kwitira ubwoko bwacu n'ubwabera Mana nishimye umuntu muri we agahagarara bwoko akanegura akagaya ubwoko ntaho buzokujana Yesu adutabara amen usibye ngaho iwacu mu Burundi aha muri Kongo hari ubwoko bwinshi ibihumbi byinshi muri Tanzania mperutseyo mu ndwi yahera bambwiye ko hari ubwoko 127 kandi ukuramukije wese akubwira ati habari mimi ni Musukuma, habari mimi ni Muheha, habari mimi ni Mugogo. Basi umuntu wese akuramukije ataca kwibwira nuko kandi anafurahia ukabila wake kandi ubundi abuvuze ntacyo biratwara ariko twebwe umuntu akagaye ubundi muko utakwenda wapi na ukabila wake ukoka twende mbinguni. Yesu ashimwe. Amen. Uyu mukobwa abuze umufiyanse no kunegura nyina we. Uyu mugore wa Dawidi acarinda mpari ingumba kubera yagaye umugabo we mupfasa mugaye umugabo wawe. Umva ijambo Imana yambwiye wihane kuko uwo mugabo wawe mwabanye Imana ibizi ntacyo kuvuga ngo warahombesheje uyo ni wawe kugeza kufa na kufana kama udongo na jiwe. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Naho munegura ko mwagize mariage mukambika impeta ngaha kwa pastor hajya mwarasudira ni sudira uzorinda upfa ikizobatandukanya n'iki gusa kandi rero kikabatandukanya utarihana mbingu hawende mwijuru n'utaye iyo ninganuki wewe mama ugaye umugabo wowe mushinga nawe ugaye umugore wawe ihane umwanya ukiriho abantu bagendana ibijya bakabisangirana bakabikorana ibikorwa ukanegosija mwiga nuko no munsi ndabazaniye ku munsi wa kane mwihane umwanya ukiriho ejo inzamba ishobora kuvuga ntuje mwijuru kubera igicaha atani ikindi cyaha wakoze ntiwaborewe nuko abandi baborewe abandi baragira ambiyase bakabyenanga hari n'uwica umuntu akavuga ati jewe ndi umugabo ubundi nawe yavuze ngo nzokwicara kuri umutsinda w'igitobo urumva akabyishimiye mugo wowe ugaca usigazwa no kunegura. Nicyo gituma Imana yihangana ikarungika amajambo yayo ku munsi Imana ni umubyeyi mwiza. Bwana asifiwe sana. Imana ntimeze nka wa mubyeyi mwe niwe babajije bati none wewe abana urazi kubagaburira sanganyangaburo bijya byo kurya byose intanga ngufu n'ibindi atego jewe ndabizi ubigenza gute ati ubwa mbere mu gitondo ndabagirira ubuyi bw'ibigori ataho saa sita nkabacumbira umutsima w'ibigori ataho ku mugoroba aca ndabahindete none ubwo ntaba nabahinduye. Imana ntimeze nk'uwo
bikwiye. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe. Niduhaye uno munsi tuzozana n'ibindi. Amen. Turangirize muri iki gitabo cyo guharura. Igitabo cyo guharura kiriya gice cya 12. Duhere ku murongo wa mbere. Gaheza kajya gapuraga. Miriyamu na Aroni bagirira Mose ishari. Miriyamu na Aroni banegura Mose kubwo umunyetiyopiyakazi yarongoye. Ndumva impapuro zikivuga ngira ngo barashakaye. Ni igitabo cyo guharura igice cya 12 duhere ku murongo wa mbere. Miriyamu na Aroni banegura Mose kuko umunyetiyopiyakazi yarongoye. Kuko yari yararongoye umunyetiyopiyakazi koko. Baravuga bati, mbega Uhoraho avugisha Mose gusa, tweho ntatuvugisha. Uhoraho arabyumva. Kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza kurusha abantu bose bo ku isi. Ako kanya Uhoraho abarira Mose na Aroni na Miriyamu ati, nimurenguke uko muri batatu muze ku ihema ry'ibonaniro. Nuko bararenguka uko ari batatu. Uhoraho amanuka ari muri ya nkingi y'igicu, ahagarara mu muryango w'iryo hema, ahamagara Aroni na Miriyamu. Bombi baraza. Arababarira ati, nimwumve amajambo yanje asangwa muri mwebwe. Hari uwo mvugisha, jewe Uhoraho nzomwimenyeshereza mwiyerekwa, mvuganire nawe mu ndoto. Ariko umusavyi wanje Mose siko bimeze, agamburuka mu rugo rwanje hose. Uwowe twama twivuganira akanwa ku kandi, mfoboye ntapfinze. Kandi ishusho yanje jewe Uhoraho arayibona. None rero ni igiki gitumye mwubahuka kunegura umusavyi wanje Mose? Maze ishavu ry'Uhoraho irabaziriringira, arivumbura. Ca gicu kiva hejuru y'ihema iragenda. Miriyamu aca asesako imibembe yera nka shelegi. Aroni amukubise kw'ijisho mu maso, asanga yashesheko imibembe. Aroni abarira Mose ati, ndakwinginze mwami wanjye, ntuduhore ico caha, kuko twagize ubupfu tugakora icaha. Ndakwinginze ntamere nk'ikivutse gihwereye kivuye mu nda ya nyina kiriko kirabora. Nuko Mose atakambira Uhoraho ati, Mana, ndakwinginze mukize. Uhoraho aramwishura ati, iyaba se yamuciriye amate mu maso gusa, ntiyomaze iminsi ndwi amaramara. Nibamwugaranira inyuma y'aho mucumbitse, amara iminsi ndwi aheze abone kugaruka. Nuko bugaranira Miriyamu inyuma y'aho bacumbitse, amara iminsi ndwi. Maze abantu ntibahaguruka Miriyamu ataragaruka. Hanyuma barahaguruka bava i Horeti, bacumbika mu bugaragwa bw'iparani. Mana nidufashe. Amen. Umviriza akaga karimo. Uyu ni Miriyamu na Aroni bene wabo na Mose. Miriyamu yari mushiki wa Mose na Aroni yari mwene wabo. Bararaba ngo Mose yari yarongoye umugore w'umunyamahanga, umugore wo muri Etiyopiya. Kandi Bibiliya ivuga ngo yari yaramurongoye koko, ntiyari beshe. Abisirayeli rero cyarazira kurongora umugore w'umunyamahanga. Mugabo Mose aramurongora. Bwana asifiwe sana. Urinde wowe ngo umukozi w'Imana ngo yakoze. Yewe garukira hafi. Ibyara bimenywa n'Imana.
mbega turi kumwe uvyemera utavyemera ndabikubwiye kuko nanjye twese ico ndabizi mu vy'Imana yambariye. Yesu ashimwe. Amen. Ni umukozi w'Imana niwo mubona ko intege ntumunegure aho pfukama umusengere kumbure kubw'amasengesho yawe Imana izokora igikorwa kandi nawe utiriwe uragiriranira ingorane n'Imana yamuhamagara. Yesu ashimwe. Amen. Miriyamu ahamagara musaza we Aroni atewe papa wabonye kurya Musa yiyumvira yuko Imana ari bivugisha wenyine aho yamavuga ngo Imana irantumye, Imana ivuze ngo, Imana yabwiye ngo, mbega ntiwivugisha wenyine twandi yo tuvugisha. Kandi abo bantu b'ico gihe bakunda kuvuga bagira ngo sinzi ko ubu abo bakihari mbega ho yamavuga ngo misi yose Imana iravuze kurya twandi tuvugisha. None ganuze atari hamwe hishari ry'ubusa Miriyamu niwe yatanguye kuririmba kuza n'agashaka k'ingoma baja gutsikiyaga harya ntiyari karavugisha, harya ntiyari umuvugisha. Yesu ashimwe. Aroni nawe ngo kandi arishimye nari mwene wacu kanatsinda yarongoye umunyetiyopiyakazi none ko naje hiyo yarongoye umunyetiyopiyakazi nyamara urabona baramunegura. Ariko rero muri uko kumunegura ndabona igitangaza Imana yakoze. Imana yineguye umuntu irakubona. Imana ntinyegeze. Yesu adufashe. Amen. Ikirabahamagara bose, ihamagara Mose, Miriyamu na Aroni, mwese nimuze kw'ihema ry'ibonaniro tubona nico tuvugana. Baca baraza barashogomanga atanu udusoni bazi ko baneguye umukozi w'Imana, barashogomanga na Miriyamu nawe naraza. Imana nayiza muri ya nkingi y'igicu hejuru y'umuryango w'ihema ry'ibonaniro iravuga ihamagara ati Aroni na Miriyamu egera muri mwebwe nimwumva y'amajambo ewe Aroni nawe Miriyamu nyimba harongiriye ubuntu nzomuyerekera mu ndoto canke ndamuvugishe mu buryo bwo kwibereka. Ariko Mose wese uwo ashika mu rugo rwanje hose ishusho yanje arayibona tuvugana akanwa ku kandi mfinduye ntapfinze. None ni kuki mwubahutse mukanegura umukozi wanje? Yesu adufashe. Imbere y'Imana yo ntabwo bwisiku kiretse uvuze uti mbabarira Mana. Yesu ashimwe. Ako kanya nyene ishavu ry'Imana rirabaziriringira. Imana icirivumbura ivaho ca gicu yarimwo Imana kiragenda. Mugabo Aroni aravye kuri Miriyamu mushiki we gutya asanga yajeje imibembe, asheshe imibembe kuva ku mutwe kumanuka kugera hasi. Ndabaravye mu maso asanga ameze nk'ikivutse kibotse kivuye mu nda ya nyina kibotse. Ega niho babonye ko bacumuye. Aca arahindukira Mose atewe Mose niyavuze ngo Mose kare bamwe bamunegura ariko ubundi arahindukira mwami wanje. Kare mwari bane muvuga ngo ni yarongoye umunyamahanga amunegura ariko arabonye ko Imana ibemeje ko ari umukozi wawe. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwami wanje ndakwinginze mushikanje yewe kumera gutyo y'ikivutse kivuye mu nda ya kiriko kirabura twacumuye twakoze iby'ubupfapfa ndasaba tugirire imbabazi mushikanje yewe kumera gutyo. Yo nariyumviye none Aroni wewe ko bari bafatikanije na mushiki we kunegura Mose ko winiwe bitamuje kugikubira kumbe mungana upendelea. Urazi cyakingiye nariyumvira cyakingiye Aroni nawe yari yarasizwe amavuta, yari yararobanujwe amavuta ngo agende azabafasha Mose amubere n'umukarimani gusobanuza. Yesu ashimwe. Hajya amavuta y'umuherezi yari kuri Aroni, mugabo mushiki we nawe ntiyari yararobanujwe amavuta, yari umuririmbyi gusa
kanini karekare kaka yarumva kaka yarongoye umunyetiyopiyakazi umwe kaka agatuma Imana yatuvugisha akazana umunyu rwose nawe agatete nanjye narabibonyesha ariko narabibonye nawe ariko amavuta uzinye umuntu ariko amavuta abantu b'Imana wanasembeza imibembe kubera ibyo yasheshe kuri Miriyamu arone nimuze yamavuta y'ubuherezi Mana nishimye kandi no muri rusange mu kibano uzosanga hari abantu babiri bagakora icyaha kimwe ariko habamo umupromoteri nyine akopeza rwose bikabaye uko sinobyemera ariko ajewe yobona uyoroha Imana yo mwijirira burabitsi nawe ndakubona Mana nishimye Yesu ashimye Mose ngo yari umugwaneza mu bandi bagabo bose n'ukuri Mose yari umugwaneza abantu bamunekuye abantu bamupfutse nabi ati ndakwinginze musengere utugirire imbabazi acarataka tuhoraho Mana mugirire imbabazi bagirire imbabazi bakoze ibyo kutamenya Imana ati ndavyanze yaba ari se yamuciriye ko amate niyo maze iminsi ndwamaramara nimumugaranira inyuma yaho mushagaje amara iminsi ndwi amaramara inyuma y'urupangu niyo mibembe yiwe umuntu afise imibembe ntiyaja mu bandi yarahumanye Yesu adufashe n'uno munsi umuntu afise icaha naho umenga twese twambaye neza tumeze neza arahumanye naho yo bari mu bandi mu buryo bw'impemu arahumanye Miriyamu baca bamugaranira inyuma yaho bashagaje urugendo rurahagarara kubera Miriyamu umuntu akunda kugayana bamara iminsi bahagarikije urugendo iyo ujyanye n'umuntu ataragizwa neza mu rugendo bahura n'ibibazo ukanahagarara kubera uri kumwe n'umuntu atarashika ku musaraba neza Yesu adufashe ariko inyuma y'iminsi iheze Miriyamu arahumanuka yongera kugaruka bandanya urugendo kubera iki yaramaze guhumanuka Imana yamugiriye imbabazi Imana nishimye igaruke rero ngiri woba muri wowe ibi byaha uko twavuze warabifashe nk'ibintu bisanzwe ugahinyurana ukiyumvira ngo ntibisanzwe ukagayana ukiyumvira ngo ntibisanzwe ugakengera umubanyi wawe ukiyumvira ngo ntacyo bitwaye ukagaya abakozi ukiyumvira ngo Imana ntiyabibonye oya Imana yo mwijuru yaribonye na ryajoro na ya mwidodombo widodombera abakozi Imana yarabibonye hindukira wihane ntuzoje ku ruhimbi uhumanye mu mutima kandi uruhimbi rutarashika n'iryo rinzamba yoku Bwana sifesa ariko abejejwe bera mu mutima nibo bokwatira ibicu aya majambo yibise mwese Imana iduhumugisha tunamika amaso yacu dusenga Imana mbega muri wowe bimeze gute hagati yawe n'umugore wawe yewe mwana hagati yawe n'ababyeyi mbega hagati yanyu n'abakozi banyu babakorera mbega bimeze gute ibyaha ngendanwa aho nibo baba bigize ngendanwa koko naho umengo si ibyaha ariko Bibiliya yavuze kunega umubano wacumuye kandi ukengera mugenzi we nta mutima agira wino kuri Yesu aguharire ako gakengerwe aguharire uko kugayana aguharire uko guhinyurana aguharire uko kunegurana hanyuma mu mutima wawe amaraso ya Kristo akweze weretere inzamba naho yovuga icyo ntikiguhere intambamyi ko wemeye guca bugufi ko wemeye gupfukama amaraso ya Kristo Yesu uve hano abejeje dusabe ngoma dusenge Imana dusengera abantu sabe pastori wa hano ashigana sengere ababene data yitahuye bakaba baciye bugufi kugira ngo Imana bagirire imbabazi Mana yo mwijuru uyu mugoroba turatanze amashimwe
kandi waravuze ijambo, n'ijambo ryawe rivuga ngo ijambo rivuye ku Mana rigira ububasha. Waravuze ijambo ngo ntakuzokora utibira akabanga, abasabyi bawe umugisha. Aba bose bari mu ngoro yawe bari abasabyi bawe, bagombye kubibira akabanga, kubibira akabanga kuri utwo tuntu umenga ni duto duto, umenga ntacyo bitwaye, umenga ntacyo vyononye, ariko bitwonza mu buryo bw'ibihemu, bidutandukanya n'Imana, bitubuza amahoro, bitubuza gutotahara. Ntidutotahare mu buryo bw'ibihemu, ahubwo tugatera twuma. Turagushimiye Mwami wacu mwiza ko bumvise imbura. Ndagushimiye mukunzi mwiza, ya jambo wavuga ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzoshika kwa Data utamujanye. Ndagushimiye ko waciriye inzira, none ngaba bikubise imbere yawe, baranse kumera nka Mikali. Mw'izina rya Yesu Kristo baranse ikintu cyose cyobatandukanya n'Imana ngakengerwe, barakanse mu bugingo bwawe, kugayana barabyanse mu bugingo bwawe. Mw'izina rya Yesu Kristo bagomba kwibera abasha, bagomba kwibera abana b'Imana. Jambo ryawe rivuga ngo abakwakiriye bose babahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana. Mw'izina rya Yesu Kristo uyu mwanya turashohoje ivyo byose byotera ryo shengero ryawe rikehanirwa. Umuntu akumva ko adakwiye, umuntu akumva ko hari icyakenye, umuntu akumva ko adashobora